Ini bocah ya, kerjanya minta duit mulu. Mau buat apaan sih? Oh no, minta sama nyelu no, dia banyak duit. Buset, babe lu ya, duit cuman goceng. Ya udah habis, buat belanja, kagak ada lagi. Lo emang mau kemana, Neng? Lo ngajakin kemana sih? Hah? Lo mau jalan-jalan kemana? Jalan-jalan mulu, lu ngabisin duit mulu lo. Nah, hanya, ayo kan mau ke mallnya. Ayo kan mau beli-beli baju, beli lipstick, beli baju-baju baru, beli sepatu barunya, nya kuno nih ya. Gimana sih? Iya nih, iya kayak gitu nih. Oh, kita ngomong sama babe ya. Kita ngomong sama babe, minta beliin, minta duit sama babe, ya. Minta duit yang banyak sama babe, yang buat jalan-jalan, ya. Oh, lu mau jalan-jalan kemana sih? Babe lagi nggak punya duit. Babe lagi bokek, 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 bokek. Babe lagi nggak kerja, bokek, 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 bokek.